Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu zie 27 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei gu ma nsa, Zeme kuâ gene i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. India country ge pebâm sangne ge ’nzenai keriekeu zie 26 tingkum 2023 bamai ge kahame zai Britishme dagene anui Indiame keduibe ngau lu ze ngam lu patbe lo 74 Republic Day kahengi de lei. Zai chirunne mak ze Indiaram ge ai Republic Day, Indiame kahame ki dagene dui lube ngam lube patbe hengi kahengibe runne mak ze Indiaram gu freedom fighter zai anui Zeliangrongme gu freedom fighter Rani Gaidinliu ze lungkeube tingnai mikpui 108 chang dibe birth anniversaries du kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai anui Zeliangrongme gu zai Indiaram gu freedom fighter Rani Gaidinliu du ze Peloram, Nungkau Kulo Tousem Subdivisions of Tamenglong District, Manipur gene lungkeu de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu zai anui Zeliangrong gu freedom fighter Rani Gaidinliu hezat ze Rongmei Kabui tribe lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Ministry of Home Affairme ne tat tibe keriekeu zie 25 tingkum 2023 sum mai ge Indiaram ge lungme zai North East State Assam ge kesingme, tâ yime tewme, penui hangge heto hî pei bui dime Padma Shri Award tingkum 2023 Assam gene heto hî pei ra hangge mina hangchum ze kelang gai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Ministry Home Affairme ne Indiaram ge zai Assam ge kesingme penui hangge tâ yibe tewbe ziegene heto hî pei bui di ze Padma Shri Award tingkum kum 2023 gu pei ra hangge kelang gaime bau zi zene Hemo Prova Chutia, zai Hemchandra Goswami, zai Ramkui Wangbe Zeme, aime mina hangchumme ze kelang gai de lei ze acheu lei. Zaine Ministry Home Affairme ne anui Zeme, Shri Ramkui Wangbe Zeme, anui Zeliangrongme ruage kechîngme zai anui Zeliangrongme ruage tâ yibe tewbe ziegene Indiaram gu Ministry Home Affair zai governmentme ne pe hangge heto hî pei bui di ze kelang gaibe pe hangge heto hî pei ra hangge pe gu title zene Hero of Heraka Social Worker kacheu de lei. Zai Hero of Heraka Social Worker Shri Ramkui Wangbe Zeme je lungkeube bam zene North East State Assam, Lodiram Kulo gene de lei ze kacheu de lei. Zai pe hangge Indiaram gu Ministry Home Affairme ne kela pei ra hangge zai heto hî pei ra hangge kelang gaibe ze Indiaram gu President Droupadi Murmu ne President gu office ge kezingkeu gene pe hangge ze certificate ze bala gai gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland gu governmentme ne reheuki taige tew ze kamneube kero, zai sak ze kamneube kero, ngkeu kantimbe kero ramme deita lei sui ra hangge, namne ra hangge order kai ne lei ze kacheu lei. Nagaland government officialme ne sa ze aize ngkeu kantimbe kero, zai tew ze sak ze kamneube kero, reheuki taigene dei mak rabe ze 100 meter lungge dei mak lui sui ra lei ze kacheu de lei, zai penui ne aize order pei gai nai pechai sui ze aize order pechai sui ze teichu rabe mai ze kena keu zie 1 tingkum 2023 ne seu ze aipau order ze teichu ra de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland government zai Nagaland gu health departmentme ne 100 meter lungge ai ngkeu kantimbe dei mak ra hangge kaibe ramme district leine ge ze Community Health Centre, CHC, Primary Health Centre, PHC, zai Sub Centre, SC, zai Chief Medical Officer, CMO, zai Office Medical Superintendent, MS, zai Office Naga Hospital Authority Kohima, NHAK, zai Directorate of Health and Family Welfare. Aibe ramme ge ze kena keu zie 1 tingkum 2023 ne seu ze 100 meter lungge ze ngkeu kantimbe kero dei du dei mera zai zo du zo mak ra hangge order pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize order kai nibe chângge du ngkeu kantimbe kero 100 meter lungge ze dei zai zo lei dizai na penui hangge kesabe ngau gu lei ze kacheu lei. Zai North East State Manipur ge tat tibe keriekeu zie 16 tingkum 2023 mai ge Manipur Police sipaime mina hang mengeume bau zene tew ze kamneube kero drugs kacheube dei zai zo beibe ziegene nîmnibe bau ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne rangchi chiak kai ze penui tâbam gene luto ne lei ze ’nzenai keriekeu zie 26 tingkum 2023 Manipur Imphal Republic Day kahengibe samsabe bam ge sa lei. Zai Indiaram Gurugram Ghost Ghat kelo kacheube bam ge mina hangkatpeu ne kebabe kantaube electricity kantaube mi bill ze chang chum pei mak beibe ziegene mina hang medaime bau zene beuchat ni de lei ze kacheu lei. Zai mansa pau ge bechai sui ze Gurugram Ghost Ghat kelo ge ai electricity kantaube mi bill mina hangkatpeu ne pei mak beibe ziegene mina hang medaime bau zene pechu ze beumi ha mai bei ze reheuki teitat de lei kagene pa keringbe ze reheuki teitat chang ze nri pat lak ti ze reheuki gene pa keringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedeime hangge United States America, US menai Germanyme ne herei gari tank kacheube pei ra hangge hat kai ze promise tew gai lube changge Russiame ne Ukrainian kedei civilianme bambe bam apartment ramme ge pe peirei ne kapkeu ze kedei kang ngaikeu ze puakbe missile kacheube kap kai ze strike tew gai beibe ziegene Ukraine civilianme mina hangkereu katme chai zai mina hangkereu katme suana kie ze kahezam de lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram ge ’nzenai keriekeu zie 26 tingkum 2023 bamai ge Indian Republic Day kahengibe ge ’mpuimi gu gimi i kakesangbe rocket missile ze medau du ziemmename ngau makbe teilia gai de lei ze du kacheu lei. Zai Indian Republic Day kahengibe ge ’mpuimi gu rocket missile medau du ziemmename ngau makbe zai ngau chang makbe India gene teleupatbe teilia gaibe bezi zene Atmanirbharta, Self Reliance and Nari Shakti, Women Power ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Republic Day kahengibe ge state kecham chambe gene Indiaram country gu sipaime ramme, policeme, armyme, zai commandome, ze kecham chamme, hedui nei gu sipaime, zai gari pe peirei limrobe nei lim gu sipaime, zai kedei kangge terobe sipaime ramme operation tewbe kiangna sipaime ramme zai bechai cham chambe sipaime ramme ne wang ze ai Indian Republic Day ge ze parade tewlia de lei ze kacheu lei. Zai chi Indiame kahami ki dagene keduibe ngau lu ze ngam lu ze kapatbe hengi Indian Republic Day kahengibe ge Indiaram ge ziemmename ngau chang makbe gimi i kaksangbe ramme misongga ze du Indian Armyme ne du teilia chang de lei ze cheu zai chirunne mak ze herei nei limbung ramme pe peirei limrobe ramme zai gari i kaksangbe pe kang tatrobe ramme ze du teilia zai rocket missile ramme zai ai artillery system ramme zai bechai kecham chambe gimi i kaksangbe ramme du teilia ze ziemmename gekieme ne ngau de lei ze kacheu lei. Zai Indiame ai Republic Day ge parade tewbe ge du Egyptian militaryme ne du wang ze ai Indian Armyme nai Egyptian militaryme parade tewlia de lei ze kacheu. Zai chirunne mak ze Egyptian gu president peu zene ai Indian Republic Day kahengibe ge chief guest chang gai de lei ze du kacheu de lei. Zaine Indian Armyme training peibe bam gene Indianme gu herei gari zai herei gimi i kaksangbe howitzer kacheube ze du ai Indian Republic Day ge ze Indian Armyme ne kaplia de lei ze kacheu lei. Kedeireime ne ngau lu ze Indianme ze du peize ning hena ta ra hangge zeu ze sa lei. Zai India gu Defence Ministry, zaine Indiaram gu Defence Minister Rajnath Singh ne du sa ze Indiame da gu chuna herei gari zai herei gimi ramme zai herei kero ramme country dang namduibe ria, country rei ze hekat kaiduibe ria hereime ro ze la de lei ze kacheu de lei. Makdabe countryme ne ning hena ze Indiaram herei gut ze bam lei ze du India kedei ge du chuna herei gari, herei gimi, zai herei kero ramme misongga ze bam dibe ziegene hekat kaiduibe ria lamui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene makdabe country ramme zene Indiame ze ning hena ze, ngau hena ze, zai lockdown tew lei dizai na Indiame du kakpat dai ra hangge ze penui gu countryme ze kakpat dai ra hangge ze herei kero nsang de lei ze du kacheu de lei. Zai makdabe countryme ne Indiame ze herei tew ra hangge hu lei dizai du herei hang du keda lu de lei ze India gu Defence Minister Rajnath Singh ne du sa lei. Zai nang chuna video footage ge ngau ze bambe ze Egypt kedeime gu military sipaime bau zene ai Indian Republic Day ge parade tewliabe de lei. Zai Indiame gu ai Republic Day kahengibe ge parade tewliabe runne mak ze, ze kecham chamme cultural po penui po kai lu ze ai helim ram du misongga ze tewlia lei ze cheu, zai chige ziemmename gekieme chang changme ne wang ze kahengi de lei ze kacheu lei. Aigene namai keriekeu zie 27 tingkum 2023, rimai tingchu kedeirei ma nsa luai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.